Buenas tardes, asesor Daniel Aarón Martínez Díaz. En periódico El Informador realiza un reportaje Diana Padilla el 13 de mayo del 2021, tras una denuncia ciudadana sobre una posible siembra de agave en un área incendiada en el Bosque La Primavera, en Guadalajara, colindante con Tlajomulco de Zúñiga. Se realiza una revisión de zona en el Bosque La Primavera por parte de Semarnat, Propapajal y el gobierno de Tlajomulco. Se detecta una plantación ilegal de agave en el punto. Por este tipo de anomalías, Jalisco se ubica entre las 7 entidades con zonas más deforestadas, con un promedio de 15.999 hectáreas cada año, reportó la Comisión Nacional Forestal y Refugio de Fauna Silvestre. Está ubicado al noroeste, con un clima templado y semicálido. Su flora cuenta con encino, matorrales y pastizales. Su fauna cuenta con coyotes, zorras, entre muchos más. Por su sobreexplotación, se ha perdido la capacidad de infiltrar 7 millones de litros de agua y gran pérdida de oxígeno, ya que es considerado el pulmón de la ciudad. Sus causas son la liberación de contaminantes a la atmósfera, impactando el medio ambiente, en la salud y en las actividades al aire libre. Las acciones de explotación sustentable serían promover campañas de prevención de incendios, no tirar basura, evitar quemar la basura, reforestar y cuidar la tala de árboles. Reportó Luz Elba Miranda Ortiz.